Io me ne stavo squagliando piano piano con le chiavi per scendere Ma mi ha sentito, quindi non so se ce la farò Aiuto Ecco, ora se ne sto accorgendo Ciao Yuko Arrivo subito, eh Amore Torna subito la mamma Ciao Amore Ciao Amore Ciao Amore Ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Che c'è Amore Che c'è Amore Oh, aiuto Aiuto Piano piano Piano